От Патриса за нейния скъпоценен брат Тери Джамбаза. Кая гили керава ебаре и лескан Тери Джамбаза ем лескере ромяке тай лескере чаяке надежда кай стилес Бут баро иланай кой те марела лес кай силес бук паридуму вали гърми на Тери Джамбаза пак му върви той е човека за 100 човека ромален капа барел туменов Сиона и барао андо Христо Ботев яша Тери Джамбаза а Тери она и баро она и зурало е баре туму како е баре и леско най кой те марела лес овсио най баро най зурало ромале яша машино вали гърми на Тери Джамбаза пак му върви той е човека на България. Тери Джамбаза ем лескере ромяке тай лескере чаяке надежда кай силес Бут баро иланай кой те марела лес кай силес бук паридуму вали гърми на Тери Джамбаза пак му върви той е човека за 100 човека ромален капа барел туменов Сиона и барао андо Христо Ботев яша Тери Джамбаза а Тери она и баро она и зурало е баре туму како е баре и леско най кой те марела лес овсио най баро най зурало ромале яша машино вали гърми на Тери Джамбаза пак му върви той е човека на България.